Sam 72. Kumpipa thumna. Solomon la. Pathian aw, na vaihawmnate kumpipa kiangah pia inla, na diktatna kumpipa tapa kiangah pia in. Na mite diknain vai a hawmsak dinga, na mi gentheite vaihawmna dikin vai a hawmsak ding hi. Tang lian leh mual neute'n diktatnain mite kiangah khamuanna a hon tun ding uhi. Aman mi lakah gentheite vai a hawmsak dinga, tagah tate a hon dam dinga, nuaisiahtu bel a hihzan ding hi. Tunga ni leh kha om sungteng, suan om sungtengin leng a kikou ding hi uhi. Amah loupa gawitan tunga vuah kia bangin a ke dinga, leivak vuahtui bang maiin. A dam lai un mi diktat a hampha dinga, khapi om nawnlouh dongin khamuanna thupi toh a khang ding uhi. Aman tuipi apan a tuipi dang phain, luipi apan kawlmawng phain thu a nei ding. Gamdai a omte ama ah a kun ding ua, a melmate'n leng leivui a liak ding uhi. Tarsis gam leh tuikulh gam kumpipate'n kipahman a hon tawi ding ua, Seba leh Seba gam kumpipate'n thilpiakte a hon lan ding uhi. Ahi, kumpipa tengteng ama ah a bokkhup ding ua, nam chih tengin na a sem ding uhi. Gentheiin a sep chiangin aman a humbit dinga, mi tagah panpihpa neilou leng a humbit ding hi. Mi genthei leh tagahte a hehpih dinga, tagahte hinna a hon dam ding hi. A hinna uh nuaisiahna leh hiamgamna lak akipan a tan dinga, a sisan uh amah a ngaihdamin manphatak ahi ding hi. Huan a hing dinga, Seba gam dangkaeng akipan a piak ahi dinga, mite'n amah a thumsak gige ding ua, nitengin phatin a om ding hi. Lei ah mualvum peuh ah buh tampi a om dinga, a vui Lebanon bangin a ling suausuau dinga, khua a mite bel loupa bangin a pha lihliah ding uhi. A min tangtawnin a om den dinga, a min nisa a om sungin tatlak louin a om zel dinga, mite amah ah vualzawlin a om ding ua, nam chihte'n amah hampha a chi ding uh. Toupa Pathian, Israel Pathian phatin om hen, amah kiain thillamdang a hih zela, a min thupitak tangtawnin phatin leng om henla, leitung pumpi leng a thupina a hihdimin om hen. Amen, amen. Jesse tapa David thumnate a beita hi.